بسم الله الرحمن الرحيم. Хаттар ду вайга даийтина. Бусулбачу стага бусулбачу нахана тӀехь такфир дан мегар дуй, кафир ала мегар дуй аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, бусулба стагана Ӏиттарш яр фасикъалла ду. Бусулба стаг вен магдар бехк боцуш, и куфралла ду. ТӀаккха такфир дар муха хир ду аьлла хетачунна, бусулба стагана Ӏиттарш яр фасикъалла хилча? Иза сел чӀогӀа доккха хуьлу шуна тӀаккха. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бусулба вешех кафир аьлларг мила валахь, и цо аьлла кафир ца хилахь, и аьллачунна юхадоьрзу шуна и куфралла. Ай, и аьлла кафир хуьлу шуна тӀаккха. Такфир дар нахана тӀехь сел инзаре кхераме хӀума ду шуна. Имам Шанкъитис аьлла, АллахӀ реза хила цунна, имам СуютӀих лаьцна. Имам СуютӀис аьлла, 50 керстагана тӀехь уьш бусулба бу аьлла гӀалат валар дукха ма деза шена, цхьа бусулба стаг керста ву аьлла гӀалат волчул а. 50 керстаг бусулба бу аьлла гӀалат валар дукха ма деза шена, цхьа бусулба стагана тӀехь такфир дечул а. Ай, 50 керстагана тӀехь уьш бусулба бу аьлла гӀалат валар гӀоле ма ду, цхьа бусулба стагана тӀехь такфир дечул а. لا تأثم كما تأثم إذا قلت عن مسلم إنه Ойла йой аша? Адаман цӀа а мегар дац шуна нахана тӀехь такфирш дан, бусулбачу нахана тӀехь такфирш дан. Такфирш дар сел инзаре кхераме хӀума ду шуна. Стагана тӀехь шен мотт сацабар важиб ду шуна. Такфир дар санна кхидолу дешнаш вуьгӀа даьржина долу масала. Хьенех муртад ву, хьенех жуьгти ву, хьенех мубтадиӀ ву, мунафикъ ву, бохуш вайн юкъахь даьржина долу дешнаш, иза уьш такфир дар санна кхераме хӀумаш ду шуна. Амма тахана вайн чӀогӀа атто еш леладо и дешнаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз бин Жабале ма аьлла: «ХӀара хьайн мотт ларбелахь, хӀай МуӀаз», – аьлла. Матта ишар ма йина пайхамар. МуӀаза аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, матто дина къинош бахьана долуш жоьжахати чу кхуьссур ду вай?» – аьлла. Пайхамар аьлла-кх: «Матто дина къинош бахьана долуш бен гӀур долуш дуй вай жоьжахати чу?» – аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен мотт ларбан, шен бехке меттара шена тӀелаьцначунна ша тӀе доцу, ялсамани чу вохуьйту ма аьлла. Нахана тӀехь такфирш дар сел инзаре чӀогӀа кхераме хӀума ду шуна. Дела оьгӀазвойла цунна, хӀара хилийла цунна, и хилийла цунна бохуш. Нагахь санна цунна бина болу гӀо боху и ма беза. Цо дина гӀо хӀума и ма деза. Ӏумарс ма аллара, АллахӀ реза хила цунна, Хьатиб ибн БалтаӀатца цхьа ямартло йинчу хенахь, бусулбачу нахана юкъахь ямартло цо йинчу хенахь, Ӏумарс аьлла-кх, Хьатиб ибн БалтаӀатца йинарг ямартло ю аьлла. Нифакъалла дина цо аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре хӀума ма ца аьлла, хӀунда аьлча цо бинарг нифакъалла боху ма хилла цо бинарг. Амма тахана вовшийн такфирш дар, хьенех кафир ву, хьенех муртад ву, мубтадиӀ ву бохуш. Вай цхьа атта лелош долу дешнаш а, уьш сел инзаре кхерамехь хӀума ду шуна. Адаманна шен мотт сацабар декхар ду шуна.